Welcome. Ngolu Esther Pegu medical so dung, medical so dula ngolu hotel ko lapin dopé dung, medical so borti ta. Aipé serious dagai Ramna, odokké supak silo dunam dudin kiga ko. Sé Esther Pegu aidung kubong. Abayang, ইয়াত এবাৰ চোৱাচোন। জ্ঞান, মোবাইলত চোৱা। Bye bye. Ngo Ramda émto pen. Aidung kubong émto pen. Ngo aidung kubong émto. Yampo ukumpé gíyé kubong. Appíngé lubito, ngoluk okkai sém, ngoluk vlog sém. Like bili. Share কৰিব, like কৰিব। Subscribe কৰিবা émto pen. Ngo lapin doyé, supak kalang dé émto pen. Kalang dé. Ngo lapin doyé. Ngo lapin doyé. Guys, ngolu supak sé medical so upor so ngolu jeniba gísang kupé nirung supak. Karak bani. Hello guys, ngolu gípí dung kubo apin togela. Sé Ramdung émna, Ramdung émpigela 3 din, silopé 2 din kika mo dubo nammé. Karak bon, jene tene ajjoko silo supak ai, supak ajjoko aiga modung ku yumari dokké. Aige kula sum sé karak bon biscuit ém doda medical lo dunggela ingka bemar aiyé kunammé. Yampo aidak gom aimang gom guboi gubo. Karak bon. Medical treatment in dunggela sin. Okkai la doda. Pegu ভাল পাইছে। Amaya.